Ataatsut nuna tamakkerlugu ileqquusumik aqagu arfininngornermi aqaguagulu sapaammi Nuummi ataatsimeersuartitsissaaq. Politikkikkut naliliisartoq Naja Paulsen tamassa. Naja, ukiut 38 matuma siorna partiit anginerpaat ilagisimavaat, ullumikkut partiit qanoq nukittutigiva? Nukillaarsimaqaaq, marluinnarni Inatsisartunut ilaasortaatitaqalernikuuvoq, ilaasortamiullu ikileriarfiusimaqaluni. Tassa taamanikkumiit maannamut sanilliullugu nukilaatsutut, sakkortuumik nukilaatsutut oqaatigisariaqarpoq. Ja, taamanikkumiit aamma kingorna soorlu 83-imi taaguunneqarnerpaagami Inatsisartuni qinersinermi 46,1 procentimik pissarsinikuuvoq. Imaappoq ilaasortaatitaqangaatsiarnikuuvoq Inatsisartuni nukittullunilu. Taava tamatuma kingorna appariartulerpoq. Imarisamiullu ilaasortaqarnermiullu. Qanoruna, nukilaalliartulerpoq. Tassa taamanikkumiilli ukiut ingerlanerini siuariartorani kinguariartuinnavissimavoq, imasoq kisitsisit takutippaat. Sunaana Atassummi ajornartorsiutaanerpaasimasoq? Isumaqarpunga siulittaasugissaarnissaq partiit tamarmik pisariaqartittaraat ingerlalluassagunik. Taanna amigaataasarsimavoq piffissap ilaatigut. Taava aamma isummersornikkut nutarterneq. Aamma nammineq nassuerutigaa taanna nutarternissartik iluamik immaqa piffissaqarfigisimanngilaat, piffissaqarfiginiarsimagamikku naalakkersuisunngortitsisarnerni amerlaqutaaneq. Partiit maannakkut ingerlalluaqqilissappat taamanikkutulli ilaatigut 46 procent tikillugit qinersisartunit qinigaasarnera eqqarsaatigalugu kingumut ingerlalluaqqilissappat taamanikkutulli. Qanoq piviusorsiortigiva kingumut ingerlalluaqqilernissaa taamanikkutulli? Piumassuseqarnissaq nutarternissamut taavalu aamma ilaasortaqarniarnerup iluani siuarsarnissamut sutigut tamatigut. Pingaartumillu nukittuumik siuttoqarnissaq. Taanna pingaaruteqarnerpaajugunarpoq. Tassalu taanna sapaatip akunnera naanerani inuttalerniartussaassavaat. Naja Paulsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illu.